Hallo everyone, mien Nomen es Bernd Hiebert un jo, ekj docht, ekj wudd hia soo wada en Gott sien Wuat nenkjikjen un seenen, waut Gott em Himmel to sajen haft. Un wan ekj en Gott sien Wuat nenkjikjen doo, dan meen ekj de KJV enjelsche Bibel, de King James Bibel, waut Gott woarhauftich un onen Fäla hia soo fa ons jeloten haft. Un aul de aundre Bibeln, dee doonen väle Wieed endren un väle Wieed rutnämen un aul soone Sachen. Un jo, vondoag hab ekj daut hia soo wada een bät, de Lien een bät jemolt. Un hia soo es daut Oole Tastament. Waut veleicht seenen kaun, daut es daut Oole Tastament un dan es daut Kjriez. Un dan es daut Niee Tastament un dan es daut säwenjoasche Triebsalstiet. Un dan es dusentjoasche Rikj. Soo, waut ekj doa soo met meen doo, waut es aules em Oolen Tastament? Well, doa soo muak Gott de Menschen un Gott jeef Moses daut Jesaz, ea daut jeef hee uk aul waut daut Jesaz. Un Gott haud een Vespräakjen jemoakt met Abraham, Isaak un Jakob, daut hee wudd an daut Launt fa emma jäwen. Un Gott haud muak eenen Bunt. Un Gott haud an een Kjennich vesproaken. Soo, aus Jesus Christus dan nich kjeem un Gott säd to Moses, dee sullen daut Jesaz, dee sullen to de Kjinja daut hinjawäajes, sullen to de Kjinja von räden. Un dee sullen, wan dee hinjawäajes wieren, dee sullen doavon räden, dee sullen de Kjinja sea, sea von daut Jesaz lieren. Wäajen dee sullen daut weeten un en Denkj hoolen, wan Jesus Christus komen woat, daut dee wudden vestonen kjennen de Profezeiunk, waut Gott an vesproaken. Oh, dit es, wua de Profeet Jesaja von jerät haud. Dit es de Messias, wua Daniel von jerät haud. Oh, dit es daut. Un wan Jesus Christus wudd komen, dee wudd met de Sinden wudd hee betolen, hee wudd de Sinden opp sienen eejnen Kjarpa nämen un hee wudd derch sien Bloot onse Sinden betolen un dan wudd Jesus Christus komen. Hia soo, dit dusentjoasche Rikj, wua Jesus Christus opp David sien Troon hia opp dise Welt en Jerusalem setten woat un äwa de Israeliten rejieren. Oba aus de Israeliten daut nu nich deeden daut aunnämen, un dan woat en Aposteljeschicht, finjst du daut, daut de Stefanus woat jesteenicht. Un Stefanus sach Jesus Christus bie Gott de rajchte Haunt stonen. Wuarom hauden de Israeliten daut doa aunjenomen? Dan haud Gott kunt daut dusentjoasche Rikj hia opp dise Welt oppstalen. Oba wiels dee daut nich deeden, un dee muaken am bloos doot, un dee deeden daut nich, dan sajcht Gott to Petrus, hee sull no Kornelius gonen. Un Gott sajcht, hee woat Israel eenen Aufgonst woakjen. Soo, Gott säd dan, de Petrus sull no Kornelius gonen, oba Gott well sikj Paulus, Paulus toom ons een Apostel to sennen. Paulus es ons Apostel vondoag. Ekj hab daut hia dit jemoakt, doa wieren Israeliten, wesse Israeliten, waut doa soo aun Jesus jleewen deeden, oba Gott well haben, dee sullen aula, de gaunze Generation, dee sullen aun Israeliten jleewen. Un daut es waut de Israeliten nich deeden. Gott säd, okay, ekj woa junt met Blindheit schlonen. Doa worden emma weinja, emma weinja, emma weinja Israeliten, waut doa soo aun Jesus jleewen deeden. Un doa wieren väl mea un väl mea un väl mea Heiden, waut doa soo aun Jesus jleewen deeden. Wie läwen nu en eene Heidenwelt. Israel, aun de 1948, dan talen see sikj selfst wada to eene Generation. En de Triebsalstiet, wua en Reema 11 finj wie daut, doa woat Gott met Jakob siene Gottloosigkeit veräakjnen. Un daut es wua de Triebsalstiet es. En de Triebsalstiet, de Israeliten, dee woaren sea schrakjlich lieden motten un en Beena flichten. Gott woat de Israeliten rechten. Un wan hee de Israeliten, Jakob siene Gottloosigkeit ieescht haft äwa Sied jeschauft, dan woat hee vom Himmel rauf komen, de aundre Heiden noch ombrinjen, waut nich von Gott weeten wellen. Soo Gott brukt de Heiden, om de Israeliten strofen, un dan woat hee, wan de Heiden nich woaren sikj hanjäwen, dan woat hee de Heiden ombrinjen. Soo, un hia soo hab ekj, daut es eene Fäl, hab ekj aul de wadajebuarne Menschen, waut Jesus Christus sien Bloot vetruen doonen, waut doa soo noch läwen doonen, dee woaren hia soo hastich een veendaden Kjarpa kjrieen un en dän Himmel jenomen woaren. Un dee, waut doa soo jerat sent, dee, waut doa jestorwen sent, de Seelen, dee foaren en Himmel. Un de Kjarpa woat em Grauf jelajcht, oba hia soo, wua Paulus en 1. Korinta sajcht, daut de latste Trompeet woat jeblost woaren. Wan hia soo en de Jnodentiet de latste Trompeet woat jeblost woaren, dan woa wie veendat woaren un de Doodes woaren oppstonen, waut doa seelich jestorwen sent, dee woaren met ons toop en dän Himmel jenomen woaren un dan hia woat de Kjast sennen. Un dan hia soo woa wie met Jesus Christus toop vom Himmel raufkomen un met am toop rejieren. Wan von am west du en daut 1000 Joa Rikj han, daut es doano, woo väl du fa Christus deist un doano, woo väl du lieden deist fa Christus, doano hast, jleew ekj, hast du hia aun een Aumt, ooda kjrichst beloont hia soo, aus Christus sienen Rechtastool. Un dan hia es de groota witta Troon. Doa sent twee Rechtastolen. Hia es Christus sienen Rechtastool un hia es de groota witta Troon, wua de Gottloose jerecht woaren fa äare Onjleewenheit un fa äare Sinden un woaren en de eewje Vedaumnis no foaren. Un daut es sea wichtich, daut du daut utenaunda deist un daut du daut denkjen deist, daut wie unja Paulus siene Breew sent. Wäajen aundasch dan hast sea väl faulsche Lieren un doa sent sea väl faulsche Lieren hia soo opp dise Welt. Soo, ekj hab nich väl to sajen vondoag, oba ekj well junt daut bloos sajen, waut ekj hia soo utjelieet hab, oba ekj hab een Schoof Bibelvarschen, un dan lot Gott to junt räden un uk to mie, wiels ekj kaun dit uk hieren, waut ekj sajen doo. Soo, un wie haben mol een, vondoag well ekj noch eemol kjikjen wäajen jeteekjent met dän Heiljen Jeist. Soo, en de Triebsalstiet, wan du nich west daut Moltieekjen nämen, dan woaren die dän Kopp doa loos. Un ekj jleew nich, daut du daut wurscht wellen. Soo, daut es wuarom ekj dise Videos moaken doo. Un mie jaummat daut sea äwa die, wan du west en de Triebsalstiet nengonen. Un dus een, nich en de Triebsalstiet nengonen. Wan du deist, dan woaren see die dän Kopp doa loos, buta du nemst daut Moltieekjen. Un wan du daut Moltieekjen nämen deist, dan kaust kjeepen un vekjeepen. Oba woascht dan noch schrakjlich lieden motten wäajen Openboarunk. Un ekj räd ieescht von de latste Trompeet en de Jnodentiet. Väle sajen, na, en Openboarunk, daut es de latste Trompeet. No. Openboarunk wia doa noch nich mol jeschräwen, aus Paulus 1. Korinta schriewen deed. Soo, wie woaren vondoag mol en Efeesa Kapitel 4 nenkjikjen un seenen, waut Gott em Himmel to sajen haft. Un dan Varsch 17 aunfangen, daut sajcht hia soo: This I say therefore, and testify in the Lord, that ye henceforward walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. In the vanity of their mind. Soo, hia soo sajcht Paulus, ekj saj to junt doawäajen. And testify, soo hee deed daut sajen and testify aun dän Harn. Soo Paulus sajcht hia, soo hee deed daut sajen un sajen aun dän Harn, that ye henceforward walk not as other Gentiles, soo daut jie von hia nu wieda, dit sent wadajebuarne Christen, waut Paulus hia soo von schriewen deed, daut sajcht, von hia wieda, von hia wieda sell jie nich soo gonen läwen aus de Heiden, de Gentiles, aus de Velkja. And walk as other Gentiles, aus aundre Heiden. Soo, Paulus schrift hia to de Heiden, ooda wan een Jud wadajebuaren es, hia soo, well, dee kaun dan uk dit läsen, daut es nich jemeent, daut hee dan nich kaun. Oba de gaunze Generation es toom Deel met Blindheit jeschloagen, wäajen wan du wurscht en Jerusalem foaren un doa soo huach irjentwua stonen un doa soo met een grooten waut hia dan vetalen, daut Jesus Christus es de Messias, Jesus Christus, dee wudden sajen, no, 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 de Messias es noch nich jekomen. Un dan sajcht et hia soo, in the vanity of their mind. Soo, vanity es nuscht wieetvoll. Daut dee nuscht wieetvollet denkjen. Paulus sajcht hia soo, wie sellen goanich aun nuscht wieetvollet denkjen. Aun waut sell wie dan denkjen? Well, Gott en de Schreft un sajen, de Bibel sajcht soo un de Bibel sajcht soo un Gott sajcht es dit un wie sellen denkjen aun daut, waut bowen es, nich aun daut, waut hia opp dise Welt es. Wäajen daut, waut hia opp dise Welt es, es rajcht jesajcht nuscht. Wäajen eensje Dinkj, waut ons Christen hia opp dise Welt fälen deit, well, Äten un Drinkjen, daut wie kjennen von Christus vetalen, daut wie onsen Kjarpa kjennen aum Läwen hoolen. Oba aules woat Gott venichten opp dise Welt. Un dan sajcht daut, being alienated from the life of God. So, un alienated. Doa sent sea väle Menschen, Aliens en de States ooda en Kanada ooda en aundre Lenda. Daut sent soone, waut doa nich Citizen han, oba dee komen hia nenn un schaufen un sent hia soo scheef. People alienated, dee waut doa nich tus sent. Un hia soo sajcht daut, being alienated from the life of God through the, so being alienated from the life of God. So, doa sent väle, dee doonen sikj soo, dee sent Christen, oba dee han nich himmlische Citizen. Dee sent alienated. Dee doonen sikj von buten soo, see sent feine Menschen, oba Gott kaun Sind nich vedroagen. Een Mensch es bloos Sind. Un dee mott ieescht wada jebuaren woaren, daut dee daut Goodet doonen kaun, waut Gott aunnämen deit. So, daut sajcht hia soo, being alienated, so see wieren. See deeden sikj soo, see wieren Christen, oba see hauden nich Citizen. Wan du west kanadische Citizen han, wan du west himmlische Citizen han, well, vetru Jesus Christus sien Bloot, begrowen, daut hee begroft worden un von doot oppjestonen es. 1. Korinta Kapitel 15, Varsch 1 derch 4, derch dit Evangelium, waut sent see jerat. So, derch daut Evangelium, wan du daut vetruen deist, un besonda Jesus Christus, dien gaunzet Vetruen aun Jesus Christus sien Bloot saten deit, Reema 3,24, daut es, wua du Sindenvejäwunk kjrieen deist, un daut es, wua Gott die himmlische Citizen jäwen deit. Un dan sajcht et hia soo, through the ignorance that is in them. So, through the ignorance. Waut es een ignorant? Een ignorant es eena, waut doa soo nich weeten deit. Doa sent Menschen, dee sent ignorant, daut sent Menschen, dee nich weeten doonen. Soton haft Menschen met Blindheit jeschloagen. Daut finj wie en Korinta. En Korinta finj wie daut, wan ons Evangelium noch too doll schient, dan haft Soton, de Gott äwa dise Welt, ons met Blindheit jeschloagen. So, waut sajcht hia, being ignorant? Paulus sajcht opp väle Städen, ekj well nich haben, daut jie am dit nich sellen aunweeten. Ekj well nich haben, daut jie nich sellen, ekj well nich haben, daut jie ignorant sent. Hee well an daut kloa moaken met aules, waut hee kaun, that is in them. So dee, waut doonen see un dee dan wia. Because of the blindness of their heart. Wiels dee Blindheit en däa Hoat. So Paulus sajcht, hey, jie sellen de Schreft läsen, ekj hab junt disen Breef jeschräwen, jie sellen vestonen kjennen, jie sellen Licht em Hoat haben, daut jie kjennen seenen, waut doa soo aungonen deit. Wan du nich Licht em Hoat hast, dan weetst du nich, waut Sind es. Dan weetst du nich, waut aules en dien Hoat es. Väle Menschen, dee wellen nich no Gott komen, wiels dee jlikjen de äare Sind soo sea jieren. Un dee Jewessen es aul soo hoat, daut dee daut aul hia nich bodat, un dee sent soone schrakjliche Sinda. Wan dee woaren no Gott komen, wada jebuaren woaren, dan woat Licht en däa Hoat sennen, dan woaren see seenen kjennen, waut see mau fa schrakjliche Sinda sent. Un wuarom wurscht nich? Wuarom wurscht nich nu diene Sind ver Gott brinjen, ooda wachten, bat de groota witta Troon, daut Gott dee woat ver dän Dach brinjen? Du best bäta auf, du deist nu no Gott komen un Jesus Christus sien Bloot vetruen un met diene Sinden waut doonen, opphieren doamet, aus wan Gott dee woat ver dän Dach brinjen. Un du woascht wachten, bat Gott dee woat ver dän Dach brinjen, dan woaren aule Menschen daut seenen. Un soo steit, un dan sajcht, the blindness of their heart, who being past feeling. So, waut dee ieeschtens opp Jefeela gonen deeden. Opp feelings, daut wudd opp Jefeela sennen. Having gave themselves over into lasciviousness. So, dee jeewen sikj han to lasciviousness. Waut es lasciviousness? Sent de Menschen opp dise Welt, dee han lasciviousness? Waut es daut? Well, hia hab wie loosiness, Losichkjeit. Un dan hab wie noch indulgence in alienated desires. Un sea väl desire es een Velangen no aule Sorten. Un dan noch wantonness. Ekj well dit, ekj well daut, ekj well jant, ekj well jant. Un dan noch lustfulness. Dan noch gaunz voll Lost. So, Paulus sajcht hia soo, wie sellen nich mea soo stonen. Wie sellen nich lasciviousness sennen, nich bloos loosiness, nich bloos loos aulawäajen sennen, waut de Bibel sajcht, daut es waut de Bibel sajcht. Un doa sto wie opp. Jana sajcht soo, un dan ran ekj met jan met, un disa sajcht soo, un dan ran ekj met disen met, un soo es daut hia en Kanada de Schneeflocken aulawäajen rom weien, dan kjrichst du dan väle. Jana lieet soo, un dan ran ekj doa han, disa lieet soo, un dan ran ekj hia han. De Bibel sajcht, no, waut de Bibel sajcht, daut es de Bibel. Un daut es de King James Bibel, wan wie nich wellen ne Bibel haben, waut doa väl aule Sachen rutjenomen es. Lasciviousness, to walk in, gave themselves over lasciviousness, to walk in uncleanness. So, hia sajcht daut to gonen in uncleanness, ne Onreinichkjeit. Weetst du, daut sent Hiesa, dee sent läwen en Onreinichkjeit. Dee haben een sea, oh, waut mott ekj sajen, schwienschet Hus. Un de Bibel sajcht, daut es Onreinichkjeit. Un de Bibel sajcht, wie sellen nich doa bennen läwen. Un nich een schwienschet Hus saust du haben. Want besonda wan du Fru best, de Bibel sajcht, du saust nich een veschwiendet Hus haben. Daut es waut de Bibel sajcht, wan daut sajcht hia soo, uncleanness with greediness. Uncleanness with greediness. Greediness es dee jant aule Sachen, dee jant aule Sachen, dee jant aule Sachen. Un de Bibel sajcht, wie sellen nich en Onreinichkjeit läwen. Waut es eene Onreinichkjeit? Wua wan een Maun sikj bedrenkjen deit un daut stinkjt. Un uk wan hee schminkjen deit, daut stinkjt. Veleicht nich fuaz, oba ekj weet daut ekj sie met Menschen toop jewast, waut doa soo lang emma jeschminkjt haben, oba daut es meist nich to doonen, soo daut stinkjen deit. Daut es Onreinichkjeit. Un de Bibel sajcht, no. Wie sellen nich soo doonen. Un wan du Fru best, du saust een reinet Hus haben. De Bibel sajcht, de Frues, ekj rod de jinjre Frues, Kjinja, sikj to befrieen un Kjinja to haben un Husoabeit to verechten. Nich aulawäajen aus Schnappanäsen romgonen, daut es nich waut Gott jefaulen deit. Un dan en greediness. Oh, mie jant, mie jant, mie jant. Un dan sajcht daut hia soo, dan sajcht hee, but ye have not so learned Christ. Soo, sajcht, jie haben nich soo von Christus jelieet. Hab wie daut, es daut waut wie von Christus jelieet haben? Aul dise Dinja, waut wie hia soo hauden, un waut wie hia soo hauden, time past feeling, and lasciviousness, and uncleanness, and greediness, daut, soo hab wie nich von Christus jehieet. Christus jeef ons. Ekj finj daut nich en de Bibel, daut Christus sajcht, ah, jeff mie 10 Prozent von dien Jelt, dan woa ekj die heelen. Ooda jeff mie 500.000 Peso ooda Dolla ooda waut emma, dan woa ekj die heelen. Soo es nich en de Bibel. Jesus Christus haft sikj selfst hanjejäft, hee haft onse Sinden betolt. Derch sien Bloot haft hee onse Sinden betolt. Oba hia en soo dise Tiet soo rom sennen, oh, jeff 10 Prozent no de Kjoakj, ooda, oh, jeff mie, jeff mie, jeff mie, jeff mie. Daut es goanich een Prädja. Daut es eena, waut eene Oabeit deit, fa Jelt. Soo, de Bibel sajcht, wie sellen nich soo doonen. Un dan sajcht hee hia soo, but ye have not so learned Christ. Soo hab wie von Christus nich jelieet. Waut hab wie von Christus jelieet? Well, hee jeef sikj han. Hee jeef aules, waut hee haud, jeef hee ons. Un soo finj wie daut uk, waut von de Apostel. Petrus sajcht, oh, Selwa un Golt hab ekj nich, oba daut waut ekj hab, daut jeff ekj die. Soo Petrus wia oam. Hee haud kjeen Jelt. Oba dee heeld disen Maun. Un ekj finj daut nich, daut hee sajcht, oh, jeff mie een Scheck von soo un soo väl Jelt, dan woa ekj die heelen. No, soo nich waut Petrus sajen deed. If so be that ye have learned him, heard him. Soo, wan daut erhaupt soo es, daut jie am erhaupt jehieet haben. Paulus sajcht, ekj weet nich, aus jie haben von Christus jehieet haben. Dan sajcht daut hia, and having been taught by him. Having been taught by him. Jesus sajcht, ekj weet nich, aus irjentwäa jelieet haft, ooda ekj weet nich, aus irjentwäa jeteacht haft. Dan sajcht daut hia soo, as the truth is in Jesus. Soo, aus de Woarheit en Jesus Christus es. De Woarheit es en Jesus Christus. Wan du, ekj wudd die sea Moot toospräakjen, go back, go trigj no de Bibel. Trigj no de Bibel gonen. Doa wudd ekj die sea Moot toospräakjen. Du saust nich horchen, waut ekj to sajen hab. Horch, waut de Bibel to sajen haft. Wan du west horchen, waut ekj to sajen hab, dan kjlikj ons aus waut. Oba wan du west horchen, waut de Bibel to sajen haft, un lieren von de Bibel, daut es waut dise Videos sent. Un ekj well aules, waut ekj doonen kaun, om trigj no de Bibel gonen. Un dan sajcht et hia, that ye put off concerning the former conversation the old man. Soo, daut sajcht hia, jie sellen auflajen, waut hee, dee Vetalen, dee Jemeenschoft, waut see ieescht jehaut haben, the former conversation the old man, de oola Mensch, waut ons oola Mensch haft aule Sachen vetalt un aule Sachen jedonen, doa sell wie von aufsajen. Väle Mana, dee haben onreinet Spos väa, hierischet Spos väa. Un de Bibel sajcht, laj daut auf. Un väle Frues, dee gonen aus Schnappanäsen rom un pludren äwa Sachen, wua nich mol von sull jerät woaren. Un de Bibel sajcht, doa sell wie met opphieren. Soo, de Bibel deit ons aunspornen, heilich läwen. Un wan du wada jebuaren best, du woascht gaunz secha en dän Himmel komen, doonen waut du deist. Oba du woascht dän Heiljen Jeist beleidjen. Un dan woascht du beleidicht sennen. Wan du nich beleidicht best, wan du jesindicht hast, dan hast du nich dän Heiljen Jeist. Un dan sajcht daut hia soo, which is corrupt according to the deceitful lust. Soo, waut doa soo vegonen es en de onbanje Lost. Soo, waut es onbanje Lost? Well, daut es väl veschiednet. And be renewed in the spirit. Soo, jie sellen ernieet woaren en dän Jeist. Woo kaust du ernieet woaren, wan du nich dän Jeist hast? De Bibel sajcht, ieescht jerat woaren, Jesus Christus sien Bloot vetruen. En 1. Korinta Kapitel 15, 1 bat 4, daut es, woo du kaust jerat woaren. Un dan kaust du en dän Jeist, de Jeist saul die halpen, die ernieen. Du saust die aule Dach ernieen, aule Dach, oh, nu well ekj met dit opphieren un met daut. Un dan sajcht daut, be renewed in the spirit of your mind. Soo, ieeschtens dien Vestaunt, daut saul je ernieet woaren. Un ieeschtens dien Vestaunt, daut saul je ernieet woaren. Waut es een Vestaunt? Well, daut es, wua väle doamet von kjennen, nich? Wan ieeschtens dien Vestaunt denkjt, ha, ekj well mol fa een Beer ooda Tequila kjeepen. Un daut deit een Vestaunt nenn. Un dan best wajch. No, de Bibel sajcht, du saust met dän Heiljen Jeist, saust du een ernieet Vestaunt haben. Dan saj ekj, no, ekj doo nich soont, Christen doonen nich soont, ooda aulahaunt fa Sinden es jeroaren soo dan. Un dan sajcht daut hia soo, and that ye put on the new man. Soo, du saust die dän nieen Mensch aunmoaken. Waut es de niea Mensch? Well, daut es de Heilje Jeist en die, du best noch eemol nie jebuaren. Un daut de Heilje Jeist, dee saul rutschaufen. Dee saul dien Kjarpa kontrollen. Un dan sajcht daut hia soo, which after God is created in righteousness and true holiness. Soo, woo nu Gott es jeschaufen no Jerajchtichkjeit un Heilichkjeit. Soo, daut es waut et hia soo es. Dan, it says, therefore put away lying. Soo, doawäajen, du saust Lieejen wajchmoaken. Wan du lieejen deist, weetst du daut, daut du lieejen deist? Wan irjentwäa nu to die sajcht, hey, dis Bient hia, waut dee lieet Faulschet. Un du sajchst daut to dän aundren, hey, dis Bient hia, waut dee lieet Faulschet. Soo, jana haft die väajeloagen, du deist uk lieejen. Wäajen, ekj doo lieren waut de Bibel sajen deit. Ooda doa kaun irjentwaut aundret sennen. Hey, hast du jehieet von jana soo un soo un soo, dee weet nich bäta. Un du sajchst daut to dän aundren, du lichst. Wuarom wurscht nich jan gonen froagen? Wuarom sajen, wan du nu irjentwäa sajchst, oh, dise Persoon, dee licht bloos emma wada, dee deit dit un daut. Enne Städ daut du daut wurscht dän sest wäm gonen sajen, wuarom wurscht du nich dee Persoon, waut daut sajcht, waut jana drinkjen deit, wuarom wurscht du nich, wuarom sajen, wan irjentwäa nu to die sajen, oh, jane Persoon, dee besipt sikj bloos emma. Enne Städ daut du wurscht sest wäm daut gonen sajen, wuarom wurscht du nich doa han gonen un daut sajen, dän froagen. Hey, es daut soo, daut du die meist emma bedrinkjen deist? No, ekj hab nu aul 2 Joa nich. Ekj sie jewoschen von Jesus Christus sien Bloot, ekj hab nu aul 2 Joa nich. Soo, nich aundre Dinja sajen. Dän froagen ieescht mol, aus daut soo es. Ekj jleew, daut wudd schlajcht räden, mank ons Dietsche, ooda noch sea opphieren, wan wie daut aules soo daut wudden. Un dan sajcht et, therefore putting away lying, speaking every man in truth with his neighbor. Soo, jieda Maun saul en Woarheit räden met sienen Noba. Daut es waut de Bibel hia soo sajcht. Un dan sajcht, for we are members one of another. Wie sent Jleeda eena von dän aundren. Oba daut es mau, wan wie wadajebuaren sent. Wan du nich wadajebuaren best, dan best du dän Soton sien Jleed. Wan dan deit Soton die brucken, krakjt aus hee daut well. Un dan sajcht daut hia soo, be ye angry, sin not. Soo, sajcht hia soo, wan du die oajasch, dan nich sindjen. Wan du hast noch een jerajchta Oaja. Denkj die dan noch, aus Paulus en Athen romjinkj un hee sach soo väl Aufjetta. Un hee räajt sikj soo sea opp un hee kunn daut nich vedroagen. Hee oajat sikj rajcht, sajcht, daut doa soo väl Aufjetta wia, un dan prädicht hee sea brow jäajen daut. Un weetst du noch, aus Jesus dän Tempel reinjen deed, wiels dee koften un vekoften doa bennen? Ooda wan doa aulawäajen Fundraisers em Tempel sent, ekj saj nich, daut jie nich sellen, oba bloos ne Froag. Waut wudd Jesus doonen, wan hee krakjt dan doa han kjeem? Wudd hee sikj uk ne Pitsch flachten, wäajen sea väle Menschen wellen bloos een schmocket un sea feinet Jebied haben, un dan aul de aundre Vesaumlungen sent nich mol jerat, prädjen nich mol de Woarheit, oba dee sajen, oh, wie motten Jelt collecten, Jelt collecten, Jelt collecten, wie wellen ons hia ne feine Stow buen, wie wellen dit schmock moaken, wie wellen daut schmock moaken. Es daut, waut Gott jefaulen deit? Wuarom nich ieescht mol froagen, waut Gott jefaulen deit, un dan von doa wieda? Un ekj saj nich, daut du nich saust Fundraiser haben, eent ooda aundre, et es nich, daut ekj saj, daut daut Sind es, oba froag die selfst. Aus Jesus hia soo wia, dee muaken sien Voda sien Hus fa een Haundelsplauz. Un daut es, waut sea väl dise Tiet es. Daut es fein un goot een Jebied haben, wan de Woarheit jeprädicht woat un sea om de Menschen beduat sent, daut dee woaren jerat sennen. Daut es fein un goot een Jebied haben. Oba bloos een Jebied haben, wan du bloos een schmocket Jebied hast un du kjemmascht die nich om de Seelen un west nich beduat om, aus dee jerat sent ooda nich, un wan de jäajen Christ komen woat, daut een Weltrelijoon un een Weltgovernment woat komen, dan woat et daut Jebied äwanämen, dan hast fa dän Soton Deel Oabeit jedonen. Wan de Soton, dee woat sikj en Gott sienen Tempel saten un hee es Gott. Un ekj finj daut en de säwen Jemeenten en de Openboarunk en Asien, en Asia, wua et sajcht, daut ekj weet, wua du wonst, doa wua Soton sien Troon haft. Soo, wan du sea faust best aun de Kjoakj, wuarom wurscht nich ieescht mol väl dolla faust sennen aun Menschen, daut dee woaren jerat woaren? Wäajen sea väle Menschen, dee veloten sikj bloos opp de Kjoakj un waut emma de Kjoakj sajcht, es soo, un waut emma de Kjoakj. Oba hast mol jedocht, daut de Soton, dee woat sikj en Gott sienen Tempel saten? Hee woat uk sikj en Gott sienen Tempel saten un sajen, hee es Gott. Woo väle Prädja sajen, du motst mie horchen, waut emma ekj to sajen hab. Un ekj woa een Prädja foaren, to Gott om froagen. Un ekj woa een Prädja froagen, woo von de Kjlia Foadichheit mie kjeepen kaun. Dee sajcht aul, rajcht sajcht aul, hee es Gott. Un wan de Antichrist komen woat, woat wan et Moltieden jäwen, daut woat väl to leicht sennen fa dän, fa die. De Bibel sajcht, no, wie sellen secha moaken, daut de Vesaumlunk jerat es. Un dan sajcht daut hia soo, wherefore putting away lying, speaking every man in truth with his neighbor. Un dan sajcht daut hia soo, for ye are members one of another. Be ye angry and sin not. Soo, wan jie junt oajren, sell jie nich sindjen. Let not the sun go down upon your wrath. Soo, de Sonn saul nich unjagonen, wan wie ons noch oajren. Wan wie ons noch oajren. Wie sellen Fräd moaken met ons Noba. Neither give place to the devil. Soo, du saust nich mol to dän Fient een Rum jäwen. Soo, de Bibel sajcht, du saust nich mol dän Fient een bät Rum jäwen. Soo väl von Jesus Christus sien Bloot vetalen un soo väl von daut Jeschäft vetalen, daut de Fient nich mol Rum haft. Mank june Jemeenschoft ooda mank jun Vetalen ooda dit ooda daut. Soo väl sell wie vetieft sennen aun Gott sien Wuat, daut de Fient nich mol Rum haft. Daut sajcht hia soo, give no place to the devil. Soo, eenje Menschen sajen hia soo, oh, I live in a place over there. Soo, ekj won en soon Plauz. Un de Bibel sajcht, wie sellen däm Fient kjeen Plauz jäwen en ons Läwen. Un dan sajcht et hia soo, let him that stole steal no more. Soo lot hee, wäa stälen deit, nich mea stälen. Un dan sajcht et hia soo, but rather let him labor. Soo, leewa lot am schaufen. Un dan sajcht et hia soo, wan du stälen deist, du saust doamet opphieren un du saust leewa oabeiden gonen. Un dan sajcht et hia soo, working with his hands the things which is good. Soo, du saust met diene Henj schaufen, de Dinja waut goot es. Waut es goot un waut es goot? Well, froag Gott un Gott woat die leiden un froag Gott, woo du läwen kaust un waut rajcht es. Un froag Gott, aus Gott die well de Woarheit jäwen. Nich bloos ekj. Froag Gott em Himmel, wan Gott well die de Woarheit jäwen. Ekj well die een bät vetalen. Ekj fruach Gott un pracha Gott, aus hee mie wull de woare Woarheit jäwen. Un dan wees Gott em Himmel mie daut, daut de King James Bibel, daut wia woarhauftich Gott sien Wuat, un dise dietsche Bibel, waut ekj ieeschtens brucken deed, dee wia väl utjeloten, daut wia nich gaunz woarhauftich Gott sien Wuat. Soo, ekj jleewd daut un ekj läd dee to Sied. Un nu doo ekj dan de King James Bibel brucken. Oba wan du Gott froagen deist om Woarheit un Gott die waut wiesen deist, du daut nich jleewen deist, du hast nich aun Gloowen jefroacht. Waut halpt daut waut froagen, wan du nich Gloowen hast? Un dan sajcht et hia soo: "Let him labor, working with his own hands the things which is good, and that he may have to give them, that he may have to give to him that needeth." Soo, du saust opphieren met stälen un schaufen gonen, daut du soo väl hast un daut du noch soo väl hast, om daut du dän jäwen kaust, wäm waut fälen deit. Waut fält ons opp dise Welt? Waut fält ons? De Bibel sajcht, wan wie Äten un Kjleeda haben, wie sellen tofräd sennen. Soo, waut fält ons? De Bibel sajcht, du saust soo väl schaufen, daut du waut hast, un dan saust du noch dän jäwen, däm waut fält. Waut fält dän? Doa es eena, dee sajcht: "Hey, mie haft soo un soo un soo. Kaun ekj mie Jelt lienen von die?" Du schaufst ea noch, sajcht: "Kaun ekj mie Jelt lienen von die?" Un dan go trigj no de Bibel un dan check, waut de Bibel sajcht. Daut sajcht: "Oh, ekj saul schaufen, soo väl daut ekj waut hab, un dän jäwen, däm waut fält." Un dan denkj: "Oh, fält dän soo ooda jo, dän opp bloos? Oh, dän jo, opp bloos. Hey, weetst du waut, ekj well die kjeen Jelt lienen, nich mol." Because waut die fälen deit, ieeschtens daut du jerat best. Un die fält ne Bibel. Because Jesus sajcht, Mensch läft nich von Broot auleen, oba von daut, waut Gott jerät haft. Waut haft Gott jerät? De Bibel. Soo, un dan dee kjemt un well bloos Jelt lienen, wiels dän jo aule Sorten, wiels de Bibel sajcht, du saust mau dän, wäm waut fält. Jeff dän de Bibel, un dan froag, aus hee to äten haft, un dan check, aus hee noch Kjleeda aun haft. Soo, daut es waut de Bibel sajen deit. Un Soton woat aules doonen, waut hee kaun, om Menschen en de Faul to brinjen. Un woo väl Menschen sent aun de Soton siene Faul. Un daut es, wua wie motten opp iernst Gott froagen un bäden un prachren, daut Gott ons woat leiden un daut rajchte wiesen, daut wie nich en dän Fient siene Schlinj nenkomen doonen. Un dan sajcht et hia soo, de Aunjäw waut am fälen deit. Sajcht: "Let no corrupt communication proceed out of your mouth." Soo, du saust nich corrupt, vejänkjliche, nutzlose Dinja. Communication, daut es Jemeenschoft, un Jevetal haben. Du saust nich een Jevetal haben, waut doa soo vejänkjlich es, waut doa nich aunhelt. De Bibel sajcht, schlajchte Jesellschoft vedoaft goode Aunjewanheiten. Wan du die nu aul aufjewant hast, schlajcht to räden äwa aundre Menschen, un du kjanst met aundre Menschen, väl met aundre Menschen toop to räden, emma bloos schlajcht äwa dän Näakjsten, de Bibel sajcht, wie sellen nich. Soo, dan vedoafst du die de goode Aunjewanheiten. Un dan sajcht hee: "Let no corrupt communication proceed out of your mouth." Ut dien Mul saul nich nutzboare, onnutzboare un vejänkjliche ut dien Mul komen. But what is good to the use of edifying. Oba ut dien Mul saul daut rutkomen, waut die dän Näakjsten Moot moaken kaun, waut die dän Näakjsten oppbuen kaun, waut die dän Näakjsten Moot toospräakjen kaun. Soo, nu well ekj mol waut sajen. Wan ekj nu wudd eene Persoon to Jast haben, un ekj deed sea schlajcht räden äwa dee Persoon, sea schlajcht räden. Dee Persoon, waut daut hieren deit, daut ekj sea schlajcht räden doo äwa dee Persoon un dän Nomen brucken un aules, dee feelt sikj soo, ekj woa äwa am krakjt soo, wan hee hia woat wajchfoaren. Daut saj ekj. Un dan lota, dan kjemt hee met dän sien Frint, ekj haud äwa jan schlajcht jerät, nu lota komen dee beid toop no mie, un es mien Jewessen gaunz stomp. Dan feel ekj mie soo, waut dee daut jehieet haben, waut dee jan daut jesajcht haben, waut dee daut nich met eemol enjeworden sent. Daut es nich, waut de Bibel well haben. De Bibel sajcht, wie sellen nich. Wie sellen, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, toom brucken, toom dän Näakjsten Moot toospräakjen, that it may minister grace unto the hearers. Daut daut een Deenst jäwen deit, daut du saust soon feinet Jevetal haben un nich schlajcht räden äwa aundre, daut de Näakjsta Moot toojesproaken woat sennen, un daut du kaust een Deenst sennen fa Jnod un fa dee, waut doa hieren doonen. Soo, wan doa nu eena kjemt no die un dee sajcht: "Oh, jane Persoon soo un soo un soo", daut schlajcht räden äwa jane Persoon, doa sent noch eemol dree Stekj, waut daut hieren doonen, wan du dan sajen deist: "Well, de Bibel sajcht, wie sellen nich schlajcht räden äwa de aundre Menschen, oba wuarom wurscht nich de Bibel nämen un no dee Persoon gonen un dän daut sajen?" Un de aundre, waut daut hieren, dee sajen: "Wow, dee Mensch, dee haft väl Jnod fa aundre Menschen." Jo, daut es waut wie sellen haben. Wie sellen jnädich sennen fa aundre Menschen. Nich bloos aule Sachen schlajcht räden. Un dan sajcht daut hia soo: "And grieve not the Holy Spirit of God." Soo, wan du aul dise Dinja deist, de Heilje Jeist en die deit sikj beleidjen. Dee deit sikj beleidjen. Wan du aul dise Dinja deist, de Paulus sajcht, jie sellen nich dit, jie sellen nich daut, jie sellen nich jant. Un dan sajcht daut hia soo, Varsch 30: "And grieve not the Holy Spirit of God." Wan du dee Dinja deist, dan deist du Gott sienen Heiljen Jeist beleidjen. Soo, wan dee sajen deist un du lieren deist, wie kjennen ons dän Heiljen Jeist vebeislen un velieren, wuarom wudd ekj dän dan beleidjen kjennen? De Heilje Jeist wudd dan sajen: "Ekj sie beleidicht, ekj foa trigj en dän Himmel." Un foadich met de Sach. Soont jeft daut nich. Daut es faulsche Lieren, waut Gott nich jefaulen deit. De Heilje Jeist es en ons, un dee es jeteekjent un dee es jestampelt un wie woaren gaunz secha en dän Himmel komen. Un wan wie sindjen doonen, dan sent wie beleidicht. Dan doo wie dän Heiljen Jeist beleidjen. Wan de Heilje Jeist sajcht: "Oh, ekj sie hia soo faust, oh, ekj mott mank aul soone Sinden sennen un ekj sie heilich un oh, ekj kaun daut meist nich doonen." Daut es waut de Bibel hia soo sajcht. Un dan sajcht et hia soo wieda: "Whereby ye are sealed until the day of redemption." Soo, wie sent, wuaderch wie jestampelt un jesealt sent met dän Heiljen Jeist, bat dän Dach, bat wie hia woaren rutjerat woaren. Waut es redemption? Wan wie gaunz, ons Kjarpa es emma sinnhauft. Wie haben twee Naturen. Wan wie wada jebuaren sent, wie haben de niee Natua un de oole Natua. Un de oole Natua well emma wada sindjen. Un wie sellen daut emma wada doonen. Oba wan wie ieescht wada een nieen Kjarpa haben, en Himmel jenomen haben, daut es, wua wie en Himmel jenomen worden sent, dan sent wie gaunz volkomen. Dan sent wie soo aus Christus. Soo lang es de Heilje Jeist en ons. Wuarom es dee nu en ons? Wiels dee saul ons lieren. Un de Bibel sajcht, de Heilje Jeist saul ons no aule Woarheit leiden. Un daut sell wie uk loten. Soo, daut es waut hia soo Varsch 30 sajcht. Un dan sajcht et hia soo: "Let all bitterness", oh, lot aule Bettanis. Best du betta? Best du oajrich äwa eene Persoon? Best du betta un hutrisch? Wuarom wurscht? Oh, jane Persoon kaun ekj nich vejäwen. Oh, man. Daut es schwoa opp dise Welt. Wan wie wellen heilich läwen un doa Loon haben em Himmel, well, daut woat ons hia opp dise Welt uk waut kosten. Un dan sajcht: "Let all bitterness", lot aule Bettanis, and wrath, Wut, wrath and anger. Dee hia soo sajcht daut wrath and anger, Wut ooda Oaja ooda soo. And cleverness. Soo, cleverness, daut es hia soo de Enjelsche hia soo: "Let all bitterness" un Oaja un clamor. Un ekj deed mie daut nu seenen, clamor, daut meent, means a loud, persistent noise. Een lude Rejierunk, waut doa sea lud es, often made by a group of people shouting. Soo, de Bibel sajcht, wan doa eene groote Grupp es un brellen un juchen un aule Sachen, aundret, waut nich mol to hieren es, waut daut es, de Bibel sajcht, wie sellen nich. Wie sellen nich, es daut. Wie sellen nich met eene groote Grupp toop juchen un brellen, aule Sachen. Un demanding something. Un irjent waut bemotten. Ekj woa mien Gruppkje toop roopen, ekj woa soo väl brellen un juchen un roden to Sachen, waut de government es daut waut. Un de Bibel sajcht, wie sellen nich. Wie sellen nich, es daut. Wie sellen natieelich un es daut. Un sajcht et, and evil speaking. Un schlajcht räden. Be put away from you. Daut saul von ons wajchjedonen woaren. Wie sellen nich, es daut. Schlajcht räden. Un clamor, waut daut hia to sajen deit, wan dee bloos een Gruppkje toop es, oh, wie woaren roden to sennen, oh, wie woaren buildings vebrennen, oh, wie woaren gas stations vebrennen, de Bibel sajcht, wie sellen nich. Dee doonen schlajcht räden äwa dän Government un aules en de Staut. Eene Städ daut dee wudden dän Government froagen, hey, de Bibel sajcht soo un soo un soo, un wurscht du interessieet sennen fa de Bibel? Daut es waut wie dan leewa wudden sajen. Met aul malice, met aul daut Schlajchte. And be ye kind one to another, tender-hearted. So, wie sellen kind sennen, wie sellen natieelich sennen. Un dan tender-hearted, daut meent naut sennen. Un dan sajcht daut hia un soo, forgive one another. Wie sellen ons unjarenaunda vejäwen. Un daut es waut et hia, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Soo aus Gott ons en Christus sienthaulwen vejäft haft. Gott haft ons vejäft, bloos wäajen Jesus Christus haft onse Sinden betolt. Jesus Christus leeft ons sea. Daut sajcht hia un soo, forgive one another, wie sellen ons unjarenaunda vejäwen, soo aus Gott fa Christus sienthaulwen ons vejäft haft. Daut es waut daut hia to sajen. Nu well ekj noch een bät wiesen von de dietsche Bibel. Un ekj haud mie hia soo waut Varzen oppjeschräwen. Well mol Varsch 24 en Efeesa 4. Hia soo Varsch 24, doa soo sajcht daut: And that ye put on the new man. Un dan sajcht daut hia soo, Varsch 22. Dee no Gott sien Bilt en Jerajchtichkjeit jeschaufen sent. Efeesa. And that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and in true holiness. So, daut sajcht hia soo, en de Dietsche hia soo sajcht daut, dee no Gott sien Bilt en Jerajchtichkjeit un Heilichkjeit jeschaufen es. Un daut sajcht hia soo, de Dietsche sajcht hia soo, that ye put on a new man, daut sajcht hia soo, waut Gott jemoakt haft en Jerajchtichkjeit un woarheitje Harlichkjeit. De woarheitje Harlichkjeit, daut es nich en de dietsche Bibel. Un dan well ekj noch, ekj hab mie bloos een bät äwajekjikjt. Un dan noch Varsch 29 sajcht: "Let no corrupt communication proceed out of your mouth." Un dan sajcht daut hia soo: Rät nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Rät bloos daut, wuaderch dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Daut sajcht hia soo bloos, jeholpen woaren, dee junt hieren. Un de Enjelsche hia soo sajcht daut: "Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which ministers", so daut waut ons de Jnod deenen deit. Un dan sajcht et: "Grace to them that heareth, that it may minister grace unto them that heareth." So daut dit toom Jnod, daut et een Deenst es fa Jnod. Un daut es, rät nuscht waut dän, hia, un hia soo sajcht et, wuaderch dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Un daut, en de King James Bibel sajcht, daut et een Deenst es fa Jnod, waut wie hia soo sajen. Un dan noch Varsch 30, daut sajcht hia soo: "And grieve not the Holy Spirit of God." Un dan hia soo de Dietsche sajcht: "Beleidicht Gott sienen Heiljen Jeist nich." Un dan sajcht daut hia soo: "Whereby ye are sealed." So, whereby, daut es wuaderch wie jeteekjent sent. Un dan de Dietsche sajcht daut, daut sea oppmessen hia soo. Daut sajcht hia soo: "Beleidicht Gott sienen Heiljen Jeist nich, wiels de Jeist es Gott sien Tieekjen, daut hee ons ieejent." Gott sien Tieekjen, no, Gott haft ons jeteekjent met dän Heiljen Jeist. Daut es nich Gott sien Tieekjen. Un daut es hia soo: "Whereby ye are sealed." Wuaderch wie jeteekjent sent. Un de Dietsche sajcht, daut es Gott sien Tieekjen. Wan Gott een Tieekjen haft, daut kjenn wie nich seenen, wie kjennen Gott nich seenen, ooda soo. Un daut, de Enjelsche Bibel sajcht, wie sent jeteekjent, jestampelt met dän Heiljen Jeist. Until the day of redemption. Un dan sajcht et hia soo, daut de Dach kjemt, daut wie hia rutjerat woaren. Un dan noch Varsch 32, hia soo sajcht daut: "And be ye kind one to another." Daut sajcht hia soo: "Siet leewa von Hoaten leeftolich eena toom aundren, vejäft junt unjarenaunda, soo aus Gott junt en Jesus Christus aules vejäft haft. Un hia soo sajcht daut, even as God for Christ's sake had forgiven you. De enjelsche Bibel sajcht, en Christus sien Toowen haft Gott ons vejäft. Wiels Jesus Christus es ons Vemedla. En Christus sien Toowen haft Gott ons vejäft. Un dan sajcht, en de Dietsche sajcht bloos soo aus Gott junt en Jesus Christus aules vejäft haft. Un de Enjelsche sajcht Toowen. En Jesus Christus sien Toowen haft Gott ons vejäft. Jesus Christus sajcht, Gott, bloos dän Oaja een bät doolen, because de Mensch, dee es unja mien Bloot. Un daut es, wäajen Jesus Christus sien Toowen haft Gott ons vejäft. Un jo, ekj docht bloos soo, wan du no de Kjoakj foaren deist ooda een Jebäd hast, du sajchst nich, daut daut aules Sind es, du motst nich daut Jebäd dolbräakjen un aules, daut es nich waut ekj meen, oba waut ekj meen, stal die eene Froag. Waut Jesus wudd doonen, wan dee opp grootet Fundraiser sent un soone Menschen, waut dee äare Hoaten bloos voll es von Jebäd un von physische Dinja un von weltliche Dinja, un daut krakjt endoont sent, aus Menschen jerat sent ooda nich. Waut wudd Jesus doonen, wan hee krakjt dan wudd komen, een Fundraiser? Jo, ekj hab jeprooft un mea jefroacht. Un wua es daut Evangelium? Na, de Bibel? No. Derch dit Evangelium woa jie jerat. Wan jie nich weeten, wua daut es, woo weet jie dan, daut jie jerat sent? Dan wajch sent dee. Un ekj hab noch nich jehieet, daut dee han aulawäajen bekaunt jemoakt, hey, jo, ekj well secha moaken, daut du jerat best, come to meeting. Ooda es daut meist emma, wan de Meeting es, daut es bloos physische, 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 waut doa aules woat vegonen. Un de Menschen Seelen, dee stoawen en Vedaumnis enne Hal, wiels see veloten sikj bloos opp physische Dinja. Un wuarom nich sea secha moaken un sure moaken, daut de Menschen jerat sent? Woo sent dee jerat? Well, läs 1. Korinta Kapitel 15, Varsch 1 bat 4, daut es, woo? Daut es, Jesus Christus storf fa onse Sinden, woo storf hee? En sea bloodamässjet Opfa, un es begroft worden un stunt aum dredden Dach vom Doot opp. Un derch ons Vetruen gaunz aun Jesus Christus sien Bloot, kjrie wie Sindenvejäwunk, un sien Bloot es em Himmel bie Gott jeopfat. Un jo, ekj mucht die Jnod un Fräd von onsen Gott derch onsen Harn Jesus Christus met die wenschen, un ekj mucht sea seenen un hieren von die, daut du best jerat, daut du best jerat jeworden. Wiels daut es soon groota Unjascheet aus Himmel un Hal. Un mie jaumat daut äwa die. Doo nich en de Triebsalstiet nengonen. Please, läs de King James Bibel un vetru Jesus Christus sien Bloot. Läs Reema Kapitel 3, Varsch 24 un 1. Korinta Kapitel 15, Varsch 1 bat 4, derch dit Evangelium woa wie jerat. Daut es nich medden en Aposteljeschicht, Kapitel 2, wua daut sajcht, oh, ieescht deepen loten, ha, nu jleew ekj, sie ekj jerat. Un daut es et nich, daut de Bibel sajcht, daut jie daut nich weeten kjennen. De Bibel sajcht, dit schriew ekj junt, daut jie daut weeten sellen, daut jie daut eewje Läwen haben. Woo lang es eewjet Läwen? Fa emma un eewich. Un de tweede Doot es en de eewje Hal nenn. Ekj kaun die daut nich bemotten. Oba ekj wudd die froagen, wurscht jleichen en de Triebsalstiet nengonen? Openboarunk läsen, woo schrakjlich doa woat opp dise Welt sennen. Ooda woo schrakjlich doa woat en de Hal sennen. Un ekj hab sea väle Frind, dee räden nich mea to mie un sent oajrich jäajen mie. Wuarom? Wiels ekj well jieren seenen, daut dee wellen jerat woaren. Un mie saul daut nich bodren. Ekj bäd aule Dach, aule Dach bäd ekj fa miene Frind. Un uk fa junt aula, daut jie muchten jerat woaren. Woo trurich es daut, wan Menschen nich jerat woaren. Un ekj bäd aule Dach, dan jeft Gott mie ne Jeläajenheit, een bät to dee räden, un dan sent dee oajrich jäajen Gott sien Wuat. Un wellen nich mea met mie räden. Well, ekj weens, hab hia opp dise Welt ne Jeläajenheit jehaut, daut ekj hab kunt een bät met dee räden, daut ekj hab kunt daut Evangelium brinjen. Wan ekj nu bloos stell sie un toch loten doo, saj, no, ekj well die nich steeten, ekj well die nich bodren, dan räd ekj hia opp dise Welt nich mol to dee von daut Evangelium un em Himmel kaun ekj dee never mea seenen. Un ekj leew an un ekj well jieren seenen, daut dee muchten wellen jerat woaren. Un uk junt aula, oba especially, gaunz besonda met dee, waut eena hia foaken toop es un seenen deit en de Staut un dee bloos oajrich jäajen Gott sien Wuat sent. Un ekj darf noch mol well sajen, nu eene Wäakj nich wua dee seenen, wua ekj mie rajcht jesajcht nich bang. Woo woa ekj mie bang, wan ekj doa woa seenen? Mien Frint, mien Frint, foat en eewje Vedaumnis nenn. Nich mea to seenen, un hee es fa Eewichkjeit to Eewichkjeit en de eewje Hal. Un hee well nich jerat woaren. Hee well leewa sien Stolt, sien Selfstgoodet doonen erhäwen, aus Jesus Christus erhäwen, waut hee jedonen haft. Daut es mie sea trurich, un wan du jerat best, doo mie dän Jefaulen, saj dän aundren daut. Wies dän daut en de Bibel, kjikj, 1. Korinta Kapitel 15, 1 derch 4, Reema 3, 24, King James Bibel. Veleicht kaust daut erfoaren, soo nich to kjeepen. Un ekj mucht jieren haben, Menschen sellen jerat woaren. Un daut, ekj wudd froagen, wurscht du mie halpen un Jefaulen doonen, bäden un bäden to Menschen, daut dee wellen jerat woaren? Ekj saul nich toon Unjascheet moaken, daut ekj bloos well haben, daut bloos miene Frind sellen jerat woaren. Ekj well haben, daut aundre Menschen sellen uk, krakjt endoont von wua dee komen, krakjt endoont von waut Launt dee komen, ekj mucht seenen, daut dee jerat woaren. Dise Welt jeit daut down. Dise Welt es schwoa. Väl Schwierichkjeiten un Weedoag es opp dise Welt. Un doano opp dise Welt komen un väl Schwierichkjeiten opp dise Welt haben un eewje Vedaumnis no foaren. Daut es too schod. Wuarom nich daut Jeschenkj von Jesus Christus aunnämen, daut hee jestorwen un begrowen, oppjestonen es un daut hee sien Bloot vegoten haft, om onse Sinden to betolen. Un aun aul daut Goode, waut du jleefst, daut du jedonen hast, daut aula to nuscht räakjnen. Wan du kaust daut nich sajen, ekj hab aul soon Goodet jedonen, Christus haud aul nich durft fa mie stoawen. Gott sajcht, sindje Menschen kjennen nuscht Goodet doonen. Wiels wie sent jeistlich doot, waut kjenn wie fa Goodet doonen fa Gott? Jo, ekj mucht die Jnod un Fräd von onsen Gott derch onsen Harn Jesus Christus met die wenschen un veleicht kjenn wie aula toop bäden un Gott prachren, daut Menschen wellen jerat woaren. Un wan du nich brow jenuach best, om dän aundren daut Evangelium sajen, wan du doa bloos hia een bät klikjen, doa een bät klikjen, dan schekj dän disen Video ooda Audio. Jo, seenen wie ons. Bye.